dog is walking down the street when he sees a bone in a trash can. A bone, yippee! How lucky for me! He thinks. He grabs the bone and happily runs home. He runs past the train station and the school. He runs through the park. Seekor anjing sedang berjalan di jalan ketika ia melihat sebuah tulang di dalam tempat sampah. Sebuah tulang, hore, betapa beruntungnya aku, pikirnya. Ia segera mengambil tulang itu dan berlari pulang dengan gembira. Ia berlari melewati stasiun kereta dan sekolah. Ia juga berlari melewati taman. He runs onto a bridge. On the bridge, the dog looks down into the deep, still water below. There, he sees another dog with a bone in his mouth. Who is that dog? He wonders. What is he doing down there? The dog stares at the other dog. The other dog stares back. Where did that dog get such a big bone? The dog wonders. Kemudian ia berlari menuju ke sebuah jembatan. Di atas jembatan, anjing itu melihat ke bawah, ke air yang dalam dan tenang. Di sana, ia melihat seekor anjing lain dengan tulang di mulutnya. Siapa anjing itu? Pikirnya. Apa yang sedang ia lakukan di sana? Anjing itu menatap anjing yang lain. Anjing yang lain pun menatapnya kembali. Dari mana anjing itu mendapatkan tulang sebesar itu? Pikir anjing. Why is his bone bigger than mine? The dog growls at the other dog. The other dog growls too. I want that big bone, he thinks. The greedy dog decides to steal the other dog's bone. He leaps off the bridge and into the water. Splash! Mengapa tulangnya lebih besar daripada tulangku? Anjing itu menggeram kepada anjing lain. Anjing yang lain juga menggeram. Aku ingin tulang besar itu, pikirnya. Anjing yang serakah itu memutuskan untuk mencuri tulang milik anjing lain. Ia melompat dari jembatan ke dalam air. Biur! But as soon as he hits the water, the other dog disappears. There was never any other dog. It was just his own reflection. The water is very deep, and the dog is surprised. Ruff, ruff, ruff. Help! He barks. And when he barks, his bone drops from his mouth and sinks to the bottom of the water. The dog swims to shore. He is wet and cold, and now he has no bone at all. Namun, begitu ia menyentuh air, anjing yang lain tiba-tiba menghilang. Sebenarnya tidak pernah ada anjing lain di sana. Itu hanyalah bayangannya sendiri. Airnya sangat dalam dan anjing itu terkejut. Tolong, gonggongnya. Dan ketika ia menggonggong, tulangnya terlepas dari mulutnya dan tenggelam ke dasar air. Anjing itu pun berenang menuju tepi. Tubuhnya basah dan kedinginan. Dan sekarang ia tidak memiliki tulang sama sekali. Moral: be happy with what you have. If you're greedy, you might lose everything. Pesan moralnya, bersyukurlah dengan apa yang kamu miliki. Jika kamu serakah, kamu bisa kehilangan segalanya.